Hnub no peb los mus rau pem Chiang Rai na, tab sis peb los txog ib tog kev no, peb los saib lawv lub pas dej no na. Xyov, tsis paub keeb kwm li lauj. Tsis yog lawv tso rau hauv, lawv tso fab rau los? Neeg saib xwb puas yog? Lawv muab puab neeg saib os yom. Npau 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 ces no lawv hau lawv cub dab tsi hauv. Lawv hau qe tib si los. Hnub no kuv los txog ntawm tus sister nws muaj muag khaub ncaws Hmoob online. Koj hu li cas lawm? Koj hu li cas lawm no? Me Yaj. Kuv twb pom koj loj tab sis tsis qab npe xwb. Peb los txog nws tab laj khaub ncaws Hmoob no na. Haum koj kawg, haum koj kawg. Ne, ne, twb haum koj kawg no mas. Khaub ncaws Hmoob no ces nej cov nab npawb kuv yeej yuav 48 rau 50, tsis muaj 44 kuv nyiam ces tias. Kuv tsis nyiam no phob. Ces na. Nyob zoo na, tus sister koj hu li cas? Sister koj hu li cas? Kuv yog, kuv niam kuv txiv tis lub npe rau kuv yog Hli Xeem Muas, kuv yog nkauj Hmoob Muas. Tiam sis kuv tus Facebook peb sib paub ces hu ua Phav Yim Vuaj, ok. Ho kuv tus phem tej muag khoom ces hu ua Hmoob Cov Leej Tshom, nej tej nej hnub raws os. Yog hnub no mas kuv zoo siab tshaj plaws na, peb los ntsib kuv tus sister no mas nws muab peb los ti nws tab laj kiag ces nej xav los kom pom kiag kuv ces los na, ok. Los kom pom li peb thiab thiaj tau nws muab khoom plig pub peb rau peb thiab na. Nej tsis los kom fam rau nej xwb, hais lo lus tag nrho hais txhob npau suav na, los txog tua lawm mas zoo siab tshaj plaws na. Txhob npau suav lawm tias ib txhia lawv los los tias peb mus, peb mus tias peb mus, lawv tias lawv hais tias peb los koj puas muab, yog peb tsis los lawv koj puas kam fam, kuv tias txhob npau suav lawm, koj tau kiag. Hais kiag ncaj ncaj hais, yog kawg, koj tsis tuaj tsis laib na, npau na. Tais npau, tais npau, koj tsis npau los npau, npau no ok. Wb sib ntsib nrad kuv thiaj, lawv tias nws tias kuv puas nyob, kuv tias ok kuv nyob kawg mas los. Ces ua tsaug na, ua tsaug koj pub suitcase rau peb thiab na. Kuv los txog kiag ntawm tab laj no, zoo nkauj tshaj plaws li os. Txhua txhua yam paj ntaub nyob ntawm no tag nrho li os lawm. Twb nyiam tag nrho li os. Ne, kuv twb hais neb lawm. Kuv tias puav txhia rau tom nej yuav ces yuav na. Zoo nkauj dhau ces kuv thaij tso na, kuv mam li xyuas. Paj ntaub thawv tib si na. Tuaj deb tshaj plaws mas tuaj txog lawv lub tab laj no na. Cov me nyuam hnab no tib si thiab na. Ntau ntau yam os. Ntau tiag tiag li na. Los txog no ces ntau dhau tsis paub xaiv lub twg las. Kuv los txog ntawm no na, ntawm qhov chaw lawv ntos cov paj ntaub no na. Lawv ntos li no tag ces mam coj mus xaws na. Lawv ua tau haib kawg nkaus li lawm. Ces lub no xov tus ces thiaj cig liab liab no no na. Tab tom ntaus ib nrab muab rau xov nyiaj ntaus. Xov tus ces nws tsis ua hauj lwm rau koj lawm. Tus kwv no yog tus nim no ntos cov ntaub no na. Tsaus ntuj no wb ua li kuv hais, wb tsis muaj hauj lwm leej ces wb tseem tsis tau ua ntau lawm. Kuv mam los tshaj koj cov rau neb, kuv me ntsis tau rau txiv ntxawm nkawd saib tso es. Yuav cia koj hnav mus peb caug xwb mog. Ntos mus haib mus no li na tam sim no. Kho heev tas li yom. Yuav tsum ib tug thiab no zov es zaum ib txwv ces xov tu ces tau kho. Tam sim no na, peb los txog ntawm peb qhov chaw pw ntawm na. Lub zos no hu li cas? Chan Xeem no na. Peb pw kiag ntawm no, peb yuav qhuav mus lab kab paus los ces, ces ntawm no sab no yog Thaib na. Ces sab tim no puas pom cov teeb ntau tim no ces yog sab Nplog lawm na. Peb ntsia nab khoom hauv no na. Nab khoom lawv lub ci ci tid yog lawv lub casino nyob rau sab Nplog teb os. Lawv cov tsev mas kuj siab kawg nkaus thiab. Tu siab uas peb mus tsis tau sab tid na, peb tsis ua ntaub ntawv mus Nplog ces peb mus tsis tau sab tid lawm, peb nyob sab tim no ntsia lawv xwb na.